Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi watukufu wa Komori, mdjundrao harumwa emasiwa yo mane, nanu wa Komori watsambaliya harumwa ze ntsa na ntsanga, nimnikoni ze salamu za kiislamu nyontsi piya. Heni mwana Mkomori, homa nadjundrao, Mwenyezi Mungu yamnike rehma, yamnike réussite ndjema, yamnike maesha mema, yamnike surtout ye santé, insha Allahu, heze baraka za Mwenyezi Mungu, ne mitrume ne malaika. Salama mwana mtukufu Zaki Swafwan, mwana mshe wangu Shadia Mohamed, mwana mtukufu Doaine na wami. Salama na zimwendeleni. Na mpartage video bwa tukufu. Na mpartage video bwa tukufu. Mwana mshe wangu wanamwona tsena Farda Jamali, mwana mshe wangu Waridati Mohamed. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Watukufu. Ndjakana zofanya message leo. Ndjakana ho hale unirongowe. Sha ndapvo naona ye message. Ndapvo naona le kafa dziro la hadja rangu usiku wa djana harumwa ye bahari aux alentours, les îles Canaries, les îles Canaries, entre Maroc ne les îles Canaries. Salama mwana mtukufu Ahmed Hassan. قالوا إنا لله watukufu. C'est triste, hein. C'est vraiment triste, hein. Bwa Komori. C'est vraiment triste, bwa Komori. Sérieusement, mi djana tandja siuha. Ho wananyasi wafariki usiku wa djana. Ngamina mwanama Mumbeni yakaya pvo uparwa Hasani, Hasani Asumani. Wo mwandzani wangu ndo swafi. Ukaheni sane ndo Komori mitso kamina ye, e shababi uwo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tsizamba uwo mwandzani swafi. Hasani Asumani. Bwa Komori. Mwono ndo ngapvo mwishiya harumwa ze média, mwishiya harumwa les informations uka pvafu wandru wararu. E mdzima Mumbeni, ndo na mvumbu apvana apvasa, Hasani Asumani. E mdzima ye Mumkazi, ha, ye parwa Abasi Mohamed, e wararu wo mwanamshe, ha, wo nde Abasi Mohamed, msamahani, Abasi Mohamed wo Mkapve, halafu e mwanamshe, ye parwa Hashimia, wo Mumkazi. Wararu wahafa, na neuf personnes disparues. Neuf personnes disparues. Wanu kwatsudjuwa, ewo ndo. Ye harimwa neuf wawo, ye wawo parwa ndo. Ye wala harimwa midji ndayi. Watukufu. Tsizamba mi ndjakana hoheya leo nifanye message. Ngono, ndjakana. Sha tsono kasa ndrongo zinu, naishiya le kafa dziro la hadja usiku wa djana. Nari na tunda lo ulwo tasi, nadjuwa les informations sena ndrondrondro, tsamba nono il faut nindjiye, parce que kena ukirehe linu. Tsidja ni mete, ni Kobe, mwanamshe wangu Farida Jamal Kobe, voilà, Kobe, uwo yalayi ho parwa Abasi Mohamed. Voilà, mwanamshe wangu Kobe. Ngono, vraiment bwa Komori, vraiment mimi, ngamwona hata ndjawahi, ndjawahi ngantsoswamaha, ba ndjawahi hata natsopvamba kandu. Ngono, ndjapva kandu, ndjakaza kofia. Parce que pvanga mi hazini. Namsamahani be réseau ngeta wa mbapvi. Namsamahani. Ngono, ndjawahi ndizo nahamba ndjawahi napvamba kandu pvanu nakaza kofia. Sha ntsu hata nadjona e mwanama, hakaya pvo, ntsodji précipiter pvanu tsindjiya pvanu. Ngono, ntsodji précipiter tsindjiya pvanu. Sha tsika handza surtout, nidje ni sonner l'alarme. Ni sonner l'alarme à tous les Comoriens. Weshewe message yinu. Surtout ndo wadzadze hatru no wababa hatru, ndo nondzo niwarongoze. Ndo wababa hatru no wadzadze hatru. Ça suffit. Ça suffit. Namziye dingosi. Namziye dingosi. Hotsodopo wana wahanyu, wenda wedjiuwa. Wenda wedjijeter dans la gueule de loup. Harimwa ze bahari. Namziye dingosi. Namkera pvi mziye dingosi, wababa hatru no wadzadze hatru. Parce que nyinyi ndanyi mlo responsable, mi tsodo hamba. Nyinyi ndanyi mlo responsable, no wana hanyu wafao. Harimwa ze bahari. Ndanyi, sha tsi ndo wana, ndanyi, mtsungo, ndanyi. Emana mtsuamba, emana pvo wana hanyu wandzo wapashiye. Emana mtsuamba no kamtsu pashiya. Eka kamtsu tunwa visa, kamtsu roha pvanu. Sha ntsu hishililiya, wende wafariki, ha? Harimwa ze bahari, wende wafariki les îles Canaries, wende wafariki harimwa ye mer Méditerranée, wende wafariki harimwa ye mer Atlantique, wende wapashe dja pawa, bari ngwandzo djo ni Farantsa upashe dja pawa. Upvire Mayotte, udjuse Mayotte, ha? Wende swa, wende Mayotte, ha? Wende Sénégal, udjuse Sénégal yapvo, ha? Wende Maroc, urenge, udjuse Maroc yapvo, udjo ni Farantsa. Yapvo izo piya, izo taratibu, mndru ntsu apvira harimwa bahari. Mikarakara tsena, mikarakara hambapvi hambapvi. Mndru apvire ho, ha? Mndru apvire ho hata mndru adja hunu Farantsa. Yo risque nkuu bo Wakomori. Regardez ce risque. Regardez ce risque. Iyo nde mana mbwekaya, nga répéter tsena, la responsabilité ndo wababa hatru no wadzadze hatru. Nano wahuu watru. Warenga we mapesa, wafanya mitsango hunu. Na mwana système, ngwafanyao mitsango hunu. Ngwarengao 10 000 euros, wapveha Komoro, wapveshe mwananya. Renge mapesa 10 000 euros iyo, ufanye mkarakara hata udjo hunu Farantsa. Yapvo 10 000 euros izo ndizo na baba na pvasa, ngurengo. Ye mna 2000 euros mathalani. Ye 2000 euros. Hanike mndru djapawa, udjo kapashiya ende Maore, djapawa, 2000 euros. Ye djapawa, mndru adjusa pvo ende Sénégal, mndru ngutowo 2000 euros, 3000. Mndru anika mndru, hapashiya, hadja Sénégal. Mndru adjusa Sénégal tsena, hatowa 3000 au 4000, mndru apashiye, yende swa. Swa mndru ende Biélorussie, swa mndru ende, ha, mndru ende Tunisie, ha, hau katsamba Biélorussie, yo en Europe, ngapvo wazifanyao, Sénégal yenda Biélorussie en Europe. Hau mndru adjuse yapvo ndizo nahamba, mndru yende harimwa zentsi Afrique du Nord, mndru yende Tunisie, hau Égypte, ha, hau Maroc. Mndru adjuse Maroc yapvo, mndru adje les îles Canaries. Esa pvala harimwa les îles Canaries, hari pvala sa mndru nge en Europe. Mndru hesa nge en Europe. Bon, mndru harimwa les pays du Nord nazivumbuwa, Tunisie, Égypte. Mndru apashe yadje les îles Canaries, ha? Hau yadje Italie. Italie. Nge mndru adja hunu Farantsa, arapvo mndru yadja Italie, pvala mndru hesa adja hunu Farantsa. Hari pvala mndru hesa adja hunu Farantsa. Na pvala Maroc, hudja les îles Canaries, hau Maroc, hudja Italie, iyo risque nkuu tsena. Na mwangalie tous les Africains watsungo parisiwa, wadjao surtout en Italie. Watsungo hufa, au wapariswa iho warengwa wafungwa. Iyo risque swafi bo Wakomori. Iyo risque swafi, vraiment ngamino si swafi. Ha masikitifu, zo sikitisa mndru swafi, ndrongoo dja zinu. La responsabilité, quand tu dois zamba, c'est nos parents. C'est nos parents. Vraiment, emna 10 000 euros. Warengo mtsango, emana utsorenga wafanya projet harimwa ntsi ndri, wabaki Komori. Yo mapesa mendji 10 000, mndru adjo shinda yafanye entreprise Komori, 10 000 euros. Salamu mwana mtukufu, mbaba Kabuli Kabuli. 10 000 euros batukufu. Hawe 10 000 euros iyo. Aba kutsandzo wafanye projet baki Komori. Tsorenge 10 000 euros. Wangalia ndo wafanye mikarakara, mikarakara. Harimwa wafanye mikarakara, sanga wandru wondji wafanye mikarakara. Kwatsu fanya e système namba inu apvasa. Mndru apvire, mndru ende Maore, mndru adjusa pvo ende Sénégal, mndru adjusa pvo ende Tunisie, au, non, non. Mkarakara ngapvo mndru ulo l'État, wandru wafanyao hazi l'État mathalani, ufanya mkarakara, ngapvo wazifanyao. Pourquoi tso apvo lonike 10 000 euros, tsorenge 6 000, awe 7 000 wanika mndru, mndru udjo ka sûr ya ukiya harimwa délégation, ngapvo ze délégation zidjo hunu Farantsa mathalani. Yote yapvo upasha udjo hunu Farantsa za barindi. Pvanu, hodja hunu Farantsa, pvanu ze ka ngizo zindji, hodja hunu Farantsa. Ngapvo inu nivumbwa pvanu. Mkarakara heli inu. Ha? Ngapvo mathalani tsena, utunwa visa, parce que yo ndi nivumbwa nde visa, utunwa visa, ngapvo tsena utsahe mwananyaho ufanye hébergement hunu. Hébergement idjo ka ndjema, idjo ka solide. Ha? Ngapvo tsena utsahe école. École privée, ngapvo les écoles privées zilo hunu. Uka ze l'école privée izo, ngapvo ka ukubali ya mndru mradje hunu Farantsa. Nganidjo wana hama watsaha l'école privée dans le sud hunu Farantsa, dans le sud, hama Rouen. Mdji wambilwao Rouen, Rouen. Ngapvo wandra l'école privée, wadja hunu. Watrunwe visa normal, wadja hunu. Yo ka ya raru, yo ka ya raru tsena. He? Kaya sa tsena, kaya sa tsena ka ndzo djo hunu Farantsa. Ya pvanu ndzo nonese cette, bo Wakomori, cette simplicité. C'est simple. Kamna djadja hunu Farantsa. Kamna djadja hunu Farantsa. Donc, quatrièmement tsena ka ndzo djo hunu Farantsa, ndzo dja hunu. Kodjo djo pare mwananyaho. Apvo kapva kazitsukiri, kazitsudokiri hakuyu. Apva zoko lapva, c'est difficile hudja. Sha ngapvo wafanyao hata zikiri. Pveshe mwananyaho, ye passeport yahaho. E mwananyaho apvo yenda Sénégal yalo iho, yandzo yadje hunu. Ngono, hahundru visa yenda Sénégal. Mpveshe passeport yahaho ketsofanyihana nawe, yapasho dja hunu. Tsizamba, apvo ka kazitsukiri apvasa, parce que ngapvo contrôle ya nvuyu ndrondrondro apvasa. Ngapvo contrôle ya nvuyu. Sha ngapvo toujours wazifanyao. E mwananyaho apvo yenda Maroc yalo iho, hau Tunisie, yalo iho, mpveshe passeport tsaha, apvo ka ukofanyihana naye. Sana to utsahe mndru unu ulo hunu Paris, ufanyihana naye, umpvesheye. Ngono, umpvesheye, yapasha yadje hunu. Ngapvo wazifanyao. Ha? Bahi, izo, iyo c'est simple, bo Wakomori. Nane ubule mwananyaho, yende yafariki, harumwa e mer Méditerranée, hau les îles Canaries. Iyo nde mana mbwe ka la responsabilité za wananyasi wafao harumwa ze bahari, c'est nos parents. Ndo wadzadze hatru na wababa hatru. Namziye dingosi. Namziye tsudo pvo wana wahanyu ndo wahifa. Non, sérieusement, bo Wakomori, ngami no si uswafi, parce que tsina kubali heli inu. Ngono, tsina kubali ze ndrongo zinu. Ze ndrongo zinu naziziye dingohi bo Wakomori, naziziye dingosi. Parce que, tsizamba, rangu naone e mwanama, Hassan Assoumani. Hassan Assoumani yafariki, yaka harumwa e bahari. Uwo Mumbeni, yende kina wandru wa Mbeni. Uwo mwanama, tsizamba. Uwo mwandzani wangu. Uwo mwandzani wangu. Uka heni sani ndo Komori, mi tsoka mi naye. Mi tsoka mi naye. Halafu, rangu djana wa masine shi yaka hakaya, wende kina wakaya pvo, wakandzo wadje hunu Farantsa, wafariki harumwa les îles Canaries. Non, non, trop c'est trop. Trop c'est trop, namziye dingosi bo Wakomori. Namziye dingosi ze ndrongo zinu. Ba tsizamba, hodja hunu Farantsa, ze ka ngizo zindji. Nane mrabule mwananya yende yahafe. Pvane problème tsena, e problème. Mndru sha mndru. Mimi andzo, anandzo ndje Farantsa, ngandzo fanya zo fanya hata mpashe madjapawa, nipvire masankari hata nidje ho Farantsa. Apvo ka ndzo nende nahafe, je m'en fous. Même si je vais mourir, je m'en fous. Ah bon ? Ah bon ? Ah, tu t'en fous. Eka ndo hufu, eka hufariki, tu t'en fous. Ami, nge ndzo nende nahafe. Ngandzo nende nahafe sha mana ndzo nende Farantsa. Na pvala katsu esheleya, pvala katsu djuwa ka pvala, ngena wandzani wahe, ngena sa famille, ngena mbaba hahe na mdzadze hahe, ngena ses proches, wao piya wo mwandza. Katsu fikiri wao, katsu fikiri ka, pvanu ngamina wandzani wangu, pvanu ngamina famille, pvanu ngamina wana, ntswenda nadjuwe nife. Sha mndru djuwo, yambao ka mimi andzo nadjuwe nife, ngandzo nadjuwe nife, apvo ka ndzo nadjuwe, sha mana ndzo nende Farantsa. Yapvo yeye, il est égoïste. C'est un égoïste. Il pense qu'à lui. Ngutso djifikiri ya wayi wayi. Sha katsu fikiri owananya, owana hahe. Yo c'est grave bo Wakomori. Bahi bo Wakomori kamziya ze ndrongo zinu ngosi. Kamziya ze ndrongo zinu ngosi bo Wakomori. Mndru ado fikiri wananya. Mndru ado fikiri famille hahe. Tsizamba ze solutions zingizo zindji hodja hunu Farantsa. Hotrinwa visa, ze solutions ngizo zindji hodja hunu Farantsa, hotrinwa visa. Na hana mndru ende adjiuwe. Tsizamba, badi ze solutions ngizo zindji. Hotrinwa visa. Kupara mwananyaho yafanya hébergement hunu Farantsa. Kupara mwananyaho yo tashiya likoli hunu Farantsa. Likoli privé, hau likoli public. Kwangalia ema ministre, wafanyao hazi pvala, hau ma conseiller, ha? Ze délégation zidjo hunu Farantsa. Ze délégation zidjo hunu Farantsa, watrinwa, wanika mndru mna 3000 au 4000, waka harimwa délégation iyo, wadja hunu Farantsa. Watrinwe visa. Ha? E mwananyaho, yapvo enda bloqué handzo yadje hunu Farantsa, yalo Sénégal, hau nge Tunisie, kutsaha mwananyaho, kayefanyihana naye, angala kanga yefanyihana naye, ba ngapvo wandru juzi pvanu, ngapvo wandru sa wadja hunu. Waka Tunisie, ngamina mwandzani wangu atanipara, mbo kabwe négociateur, angala foto tsalinu, mwananyaho lo Tunisie, yefanyihana nawe. Renge passeport yahe ka ngodjo shinda, unike yo, nimbeshe, ye ba yefanyihana nawe. Sha tsi mwamba ka no mimi, tsina djuwa. E mana ntsudjo, mi tsidjo mbesheya. Sha tsi mwamba ka tsina udjuwa parce que ngani contrôlewa hakuyu. Mi activiste ngami harimwa ze réseaux, ngani contrôlewa ndrondrondro. Ngono, ngani contrôlewa ndrondrondro tsina djuwa nunike mimi. E kazi nu hale, e sana tsuka ya harimwa ze réseaux, bahi tsidjo nika, tsidjo nika. Izo tsiparo zifanya. Rane djani sondja harimwa ze réseaux tsiparo zifanya, tsinika mwanama hadja hunu. Bahi tsidjo katsi mnika sha napvo kaye sa, apvasa ka, andjo kaye ngudjo parisiwa, parce que ngani contrôlewa ndrondrondro, mimi négociateur. Sha tso katsi mbesheya. Ngasina 4 à 5 mois pvanu, e mwanama wahatsa mndru mdzima, hambeshe passeport, hapashe passeport iyo, hadja hunu Paris, nge hunu Paris. Wallahi no, wallahi no mswahafu bwa Komori. Wallahi no mswahafu. He, imana mtsofanya ze taratibu zinu piya hata, zinu za barini, mdja hunu Farantsa. Nana mwene mwadji jeter dans la gueule de loup. Ila mnu kutsona dji jeter dans la gueule de loup. Mrapvire, hein, mais mrapvire ari, mndru ngendo tsi, mndru ngendo Maore, mradjuza pvo soit Sénégal au Côte d'Ivoire, hein, mdjadjo amba Côte d'Ivoire tsena, mradjuze yapvo, yapashe madjapawa, yadja hata Tunisie, subhanallahi, hein, mradjuze Tunisie yapvo, mradje, hein, mradje les îles Canaries, hau Italie, na regardez tous ces risques, bwa Komori. Tous ces risques. Kamkaradhi bwa Komori. Kamkaradhi. Ba ngazirisao swafi. Kwano, ngazirisao. Tsetso hamba tsena ndizo namba ze likoli privé. Ha? Wandzi ya likoli hunu. Ze likoli mndru ngu kubaliwa hunu. Mri andzi ya likoli, mndru ngu kubaliwa. Hatrunwe visa. Mdjadjo amba l'école privée. L'école privée, mndru ngu kubaliwa swafi. Mndru hatrunwe visa dja hunu. Eka mndru ngena dossier djo ka luru, djo ka ndjema. Ha? Mdjadjo amba tsena, eka ngandzo, eka mndru adéclaré mndru. Ngawe Komori, ngandzo dja nu déclaré. Nifanye regroupement familial. Ni regroupe, nurenge udje hunu. Iyo ngodjo trunwa visa normal. Kapvatsi mba problème hata. C'est ce qu'on appelle regroupement familial. Ukatsi déclare, mi Mfarantsa, tu déclares que mwana hangu. Yapvo, automatiquement ngodjo trunwa visa. Esa pvwapvasa wewe nga Mfarantsa, ngodjo trunwa visa udje hunu. Yo, bwa Komori, yo, ba ndize kangizo zindji. Pvantsi karo mba kasi wa Komori sina nkili. Wallahi, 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 wallahi ne dini. Tsikana mba pvanu sina nkili. Ze stratégie, ngizo zindji wadja hunu Farantsa. No hana mndru yadjiuwe yafe, harimwa la mer Méditerranée, hau les îles Canaries. Iyo namo kaya, nos parents, nganyi responsable no wana hanyu. Nganyi responsable no wana hanyu. Mratsi lo dja pvanu ye lila, mratsi lile. Mratsi lile. Bwana. Mratsi lile, mrano make mwana hangu enda hafu harimwa la mer Méditerranée. E mwana hangu enda hafu les îles Canaries. Ndizo mngwandzao. Ah, badi izo nizo mndo hamba. Ndizo mngwandzao. Izo nizo mwandzao ngwandzo wananyu wado hufa. Ndizo mngwandzao. Non, trop c'est trop. Trop c'est trop. Zinu ngozi na zizi yedi ngosi. Bwa Komori. Isa pvanu apvasa mimi apvasa mimi négociateur, pvanu apvasa nona kwafadjiro helinu. Nona wanama, wende wafu harimwa ze bahari, wende wafu ndizo nahamba, mer Méditerranéenne, hau la mer, les îles Canaries, hau mer Atlantique, bahi nona mwanama, hende hafu, mi tsamba Mngu arende ndro, nafe. Mngu arende ndro nde hafa. Mi, sha nda mi négociateur, nda mi, personnellement, Mngu arende ndro, yapvo nde hafa. Ya yongo nda tsa hindri. Ihongo nda tsa hindri, yende, madjapa watadja hunu Farantsa. Imana tsi ze solution ngizo zindji. Imana tsorenga solution ndjima ba ya fanye ndri. Eka ye visa kayidjatriniwa. Ye visa. Hata alikwa lihuni kayidjatriniwa. Nadungi yafanya, yarudia, ya renouveler une deuxième fois. Deuxième fois, kayidjakubaliwa. Natsahe stratégie ndadjina, yatsahe. Ha? Yapare mwananya, négociateur, kunifanya mba hébergement yiho. Unifanye hébergement ba, ngami sûr ngandjo trine visa. Ngandjo triniwa. Ngwano, tsimfanyie hébergement, ikiri. Hau kayidjakiri, kisha kayidjakiri. Yatsahe stratégie ya sa tsena. Ngwano, stratégie ya sa tsena. Yaone mndru udungo pahisa wandru, harumwa ze délégation zidjo hunu Farantsa, hau zendo Italie, hau yafanye. Yatsahe mndru mdjuo ndrondrondro. Si, ngamdjoka swa Komori ngaridjula nao. Sontsi pia ngaridjula nao. E mafanya siasa wala pia ngariwadjuao, ngaridjula nao. Ha? Utsahe mndru pvala wone, utsahe mndru pvala, upvahizo wandru pvala, ushe délégation idjo hunu Italie, hau ngedjo hunu Espagne, hau hunu Farantsa. Wambe, kamnitsa yapvo. Kamnitsa yapvo andjo twa mna 4000 euros tsoyo, mna 3000 namnikani. Izo ngazikirio tsena izo. Ngwano. Izo ngazikirio, emana sofanywa za barindri. Bwa Komori. Bwa baba hatru no dzitsa hatru. Iyene mana bwa kaya pvasena una mndru hafu, harumwa ze meri, Méditerranée, au les îles Canaries, je m'en fous. Ngwarende ndro na tsodo hufa. Ba izo nizo watsahao. Izo nizo wandzao. Izo nizo wandzao bwa Komori. Ngasina bwa kabo négociateur. Badi ba ngandro ratsahe maesha. Karitsina choix. Non, nganyi nye choix. Vous avez le choix. Vous avez le choix de vivre. Mi tsidjo tawani bako hangu, nana nadjuwe nife. Mimi négociateur, tsidjo tawani bako hangu nana nadjuwe. Même si, abwe kama shangu katsuhenda, katsuhenda ndro. Tsidjo stahamila, hata Mnyezi Mungu adjo nika maesha mema. La retour. Un jour ou l'autre, ngodjo ka bien. Kena tsukiri tsoka maskini hata udje ufe. Kena tsukiri. Wano. Kena tsukiri tsoka maskini hata udje ufe. Kapvatsi neli, un jour ça va changer. Meno tsi stahamili wabaki ndri. Si wa Komori ngaridjula nao. Kapvatsi daho la Komori, watsona famille hunu Farantsa kapvatsi. Mashashi swafi kapvatsi, kapvatsi. Yani ko mndru defi pvanu, udjo nambia mimi, ngandjo daho, watsona mndru hunu Farantsa. Yapvo, kapvatsi ni heli, ye famille yo, watsodjo changer. Mndru atsodjo changer. Kena tsukiri tsoka maskini, nizo nahamba hata djo ufe, non. Un jour ça changera. Ta vie changera ta vie. Un jour tu auras une meilleure vie. Un jour tu auras une meilleure vie, meilleure. Bahi, mndru stahamili. On dit que la patience, hein, est toujours récompensée. La patience est toujours récompensée. Pourquoi utsodji patienter? Hata so djo umbiwa, upashie djo hunu Farantsa, pourquoi? Nano dje udji précipiter, wendo wadjiuwe, harimwa les îles Canaries. Non, yo ngiyo grave ba Komori. Yene mana bo kaya, owadzadze hatru na baba hatru nganyi mredjeni tsena, nganyi responsable, no wana hanyu, wafao. Mndru atsidje pvanu dolila. Na mkeradhi ba Komori ze ndrongo zinu zido hambwa. Ngono, na mkeradhi ze ndrongo zinu mdo zamba. Uka mbione mwananya, ngufanya mkarakara heli inu, yamwambia stop, ambe non, non, kutsufanya. Pvanu problème tsena, ngwafanyao ze mikarakara inu, sha ngapvo wendji tsena warengwa mapesa. Ngono, wedaza warengwa mapesa. Emikarakara ngatsi yifu mwandzani iho bahi warengwa mapesa basi. Izo pia ngapvo Wakomori wendji watsungo urengwa mapesa heli iyo. Ngono. Donc, ngandredjei, la responsabilité ndo wadzadze hatru no wababa hatru. Nyi nda nyi mtsungo wo wana hanyu. Nda nyi wanyi, sha solution djanu Farantsa ngizo. Na mkeradhi mziye ze ndrongo zinu ngosi, na mkeradhi ba ngazirisao. Mavure manga, mi nesha ndrongo dja zinu, nesha kafa dziro heli inu. Uka ngandjoka heni mwezi, hau heni mezi mili pvanu, ngaritsungo shiya wana wa Komori wafariki harumwa ze bahari. Soit de mer Méditerranée, ndizo nahamba, hau mer autour de Tunisie, hau les îles Canaries, ngaritsingo hishe heli iyo. Heni tu, chaque mois. Sa izo leo, wararu wahafa, ye mdzima Mumbeni, ye mdzima Mkazi, ye mdzima ye Mkopve. Wa wararu wahafa, ngapvo neuf disparus. Ngono. Neuf disparus, bo Wakomori. Neuf disparus. Neuf disparus. Wandru kwatsudjuwa ngwao nda hupvi. C'est triste, hein, bo Wakomori. C'est triste, vraiment. C'est triste, bo Wakomori. Epvanu wandru warenge ze risque zinu, kwasina wananya wawaniko conseil. Uka zinu namtsizifanye, namfanye attention, namrantsi. Namrantsi ritsahe solution ndadjina. Pvanu ika wandru, kwatsina ma conseil, kwatsina famille. Tsiparo ona video sha na, ndapvo natsuwa hine towa. Namweshele video tsiyo bo Wakomori. Wandru wakantsi harimwa djapawa. Wakantsi harimwa djapawa. Ngwatsungo ha, pvala wango harimwa bahari. Asi ngasi mwe bahari pvanu. Riroha Komori, rende tse maesha yahatru. Hapvo ka karitsina choix, hapvo ka rende, hapvo ka rifu hunu, karitsina choix, parce que ngarandzo une meilleure vie. Namweshele video ye, ndjawe ne towa, sha la prochaine message ngandjo towa mbapvi, ngandjo towa mbapvi mwone wandru wao, wakantsi harimwa djapawa baharini ngwatsungo hambe heli iyo. Si karitsina choix, hapvo ka ridja rifu hunu, rifu hunu. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Vous savez, na, vous voyez cet petit esprit? Ngamono ankili, mna ankili mtiti heli iyo. Pvale katsudjuwa ndizo namba ka katsina famille, katsina wana, katsina wandru wamwandzao, wandru kawo mwandza, katsudjuwa izo. Sha ngutsodjifikiriya waye nde yadjuwe yafe. Subhanallah, bo Wakomori. Subhanallah, bo Wakomori. Ha? Nganandzo ndjibu mwanama, papa, papa. Ha? Mwanama, yandziha pvanu apvasa naona message yandziha pvanu. Ha? Yandziha pvanu, msamahani rangu nimtsahe pvanu. Papa Kiliani. Mwanama mtukufu Papa Kiliani. Ngotwamba, c'est les dirigeants, c'est les dirigeants, o ndo watsongoze ndrongoo zinu. Epvanu l'État, e président Azali ngamwandzo yafanye, Papa Kiliani. Mwanama mtukufu Papa Kiliani. Azali ngandzo yafanye, ngandzo yabeze, apvo djwamba kaya Azali yabaye ze frontières pia. Pvatsi kata djapa idjo roha Ngazidja, hau Mwali, hau Ndzuwani, yende Maore. Yapvo djwambe heli iyo, Azali na bloqué. Na izo pvo ka Azali ya bloqué zinu ngozo pia, toujours apvudjuka wandru, wadorenge madjapa wo henda. Toujours pvatsoka wandru. Ipvanu Azali Papa Kiliani ngwandzo yafanye. L'État ngwandzo yafanye, l'État. L'État ngwandzo yafanye. None mi nganandzo nidjibu le suala ilo. Tous les dirigeants, pas seulement Azali, oui, mais tous les dirigeants. Et Papa Kilian, et les dirigeants wa hentsi hatru ngwandzo, nelezi, ngwandzo wafanye. Ngwadjo shinda waziye ze famille, watsido pashiya, ngwadjo kaziya dje ze famille. No tsongo wa bwanda awo, warenge madjapa wenda Maore. Hein? Non, non, ilo suala kami tso ndjamda ndjibu. La responsabilité, c'est l'État, c'est Azali. Izo ndizo mwana mkomori apvaha. Heniza hadja harumwa yentsi, uwo Azali. Ah, uwo Azali, uwo c'est l'État. Tout c'est l'État. Ngono. Salamu mwana mtukufu Stéphanie Madi. Namkera ze ndrongoo zinu, namkera ze ndrongoo ziziye, vraiment, parce que mi ngamino siu, ngamino siu swafi heza djiri usiku wa djana. Harumwa les îles Canaries. Ze ndrongoo zinu ziziye dingosi. Ze ndrongoo zinu ziziye dingosi. Si, non, non, mi ndja kubali, ntsina kubali ze ndrongoo zinu. Ze ndrongoo zinu ziziye dingosi. Ba ze solution hodja nu Farantsa ngizo zindji. Wadzadze hatru na baba hatru namziye, namziye dingosi. Namziye, namrantsi tsodo wo, mtsodo uwa, wona hanyu. Non, trop c'est trop, ba Komori. Trop c'est trop quand même. Quand même. Heni mwezi wana toshiya wana Komori watsongo fara mze bahari. Pvanu Komori, eka papa kene ngwambo Komori kapvatsi ndrongoo yo. Anu wadjuwa wetawo, kapvatsi ndrongoo ndri Komori. Sha izo mana ndapvo ka sisi, on est des fainéants, karitsondza ridjuwe rilime. Karitsondza ridjuwe rende mbwani. Karitsondza ridjuwe rifanye des entreprises. Sha ngasi yapvo, mashuhuli. Ngono, ada, ada, ndo renge mapesa riangamiza. Hafu ndo amba kapvatsi ndrongoo Komori, il y a rien, il y a rien, on meurt de faim. Haye mndru wabala 50 000 euros. Wenda wayangamiza harimwa même pas une semaine. Wangamize 50 000 euros iyo, harimwa mashuhuli. Ha? Ye 50 000 euros iyo. Huyangamiza harumwa ye mashuhuli. Ye ntsu ya pvili udjua unu Farantsa. Hudjo namba ngapvo crise Komori. Hudjo namba ka Komori, il y a des problèmes. Komori, Komori, ha? Komori, kapvatsi mbe ndru yo hula. Hai, ye mna 50 000 euros wapvo ndo wamwangamiza, emena watsurenga wandisiza entreprise ndri, wafanya mbari ngwari mwa ye ntsi rangu. Nge wadjo do fikiri ya nda yo plus tard. Hawa pvalo na 50 000 euros, emena tsurenge 25 000, wafanya mna entreprise, ye 25 000, wafanya ya nda za bari ndri. Bada pvo, pvanu problème ndasi, ndasi wasi wa Komori, ndasi wasi. Emana pvalo crise, ya harumwa ye ntsi ndasi wasi. Sina ndrabo, si karandza ye ntsi, sha kweli si handza ye ntsi yahatru, ridjo fikiri. Uka, narinde rado lima. Apvo nilo na mapesa narenga mtsango tsa unu, na nafanya mna entreprise. Na nirenge moitié nifanye na entreprise, moitié, bese nifanye mashuhuli, au nipvehe yene. Sha na ntsirenge ntsonde nalatse djawari mwa mfumo basi, mapesa, basi. Namkera pvi bwa Komori. Halafu ndo djuwa nizo nahamba, crise Komori, karitsu namba nurira hala, ha? Kapvatsi ndrongo yo, hayi. Yapvo mwahafiliha ndrongo yo zitso na maana. Mwahafiliha ne ada. Ha? Mwahafiliha na rine. Yo, c'est normal. C'est normal, rike pauvre. C'est normal, ye ntsi itsi développer ha. Ye sirikali, papa Kilian, ye sirikali ya Komori, wo kwana ushinda, walekeze ntsi nda wawo she bahi. Kwana ushinda, wadje o malahoni hatru, warangaliye. Ye sirikali ya Komori, wo ngwaona ze projet zahawo, ze phare, projet phare zahawo. Ikatsa mali ze projet phare zahawo, izo nde ze route matalani. Les hôpitaux, ha? Ye madji. Ye madji, l'électricité, o mwenje udo kaya. Izo nde ze projet phare harumwa ntsi, ika l'État undo kabidi wazifanye, l'État. Ha? Wafanye hata, ndizo namba nde ze route. Papa Kilian ushiendro. Ha? Ye zabaki apvo zindji, les entreprises, wo nde maraiya. Et maraiya, c'est eux qui créent les entreprises. L'État pvao, wodjo, l'État, wodjo créer des entreprises pvao. Sha sisi wa Komori, pvatsu sidjo fanya des entreprises, ridévelopper ye ntsi. Izo ndizo tsungo pvira harumwa ze ntsi zilo développé hunu Farantsa. Ngapvo wandru wendji nde maraiya wa hunu Farantsa, des Français, watsungo créer les entreprises. Beaucoup de chefs d'entreprise hunu Farantsa. Werenga wandru wotramu hazini, ye ntsi ye développer ha. Ce n'est pas l'État qui fait ça. Les entreprises là hunu pia, c'est pas l'État. Papa Kilian. E mana sisi wa Komori tso, narenge mna mtsango wa 10 000 hunu, hau 15 000, hau 20 000, hau 30 000. E mana ntsorenge mna mtsango uwone na, narenge moitié, nafanya mna entreprise ne hantsi Komori ndri, narenga wandru hazini wakaya pvo. Upapa Kilian. Salamu mwana mtukufu Shamsudini Musa. Ha? E mana ntsofanya heli yo sababu ndri. E mana pvo naundre mna 40 000 euros, yo mapesa mendji bwa Komori. 30 000, 40 000, yo mapesa mendji Komori. E mana ntsorenge mna, ndizo nahambe mna moitié, na kare mna entreprise. Sha tsi nitsangamiza harumwa mfumo, tsidjundru ha kabu, ntsina hindru. Hata, ngana nitsa, tsidja, tsiriditsile dja hunu Farantsa, tsidja tsi, ngana ndiswa zéro, à zéro, à zéro. Kamkaradhi. Ha? L'État, bahi ndizo nahamba, ce sont des projets phares izo. Ha? Wa créer tsena le tourisme. Ha? Wa favoriser les entreprises tsena. Wa les banques tsena ndawo. Izo ndrongo zindji, c'est l'État. Izo nde ze projet nkuu harumwa ntsi. Donc apvo, ntsuona mwana mkomori, yake Komori, yake bure, na pvo ngapvo ndrongo zofanya, namkeradhi. Sha si wa Komori, ritsodje hantsi ukaya, mi nandzo nende Farantsa. Coûte que coûte, ngandzo nende Farantsa. Yo nde heli mwana mkomori, ame, ngasina pandzani dji pvanu, au ngadjamba maha mindji, mkomori adje hantsi ze heli. Uka mi ntsuhandza nini nado lima. Ntsuhandza ndo enda likoli ushioni. Ntsuhandza ndo fanya hata wakati mndru nguparamba, yenda ndo fanya mba hazi mba pvanu, mndru katsuhandza yende hazini. Mathalan, mndru ende awahe, wandru ndo awahe nyumba, mndru katsuhandza yende. Kono, hau mndru akena gari, yado fanya taxi. Ntsuhandza nado fanya taxi. Mndru katsuhandza afanya ndrongo yo, sha hena mwana mkomori yadjuha ye makati yanu, na mremarque, mndru katsuhandza yadjuha yapashiye. Yapashiye nde yadja hunu Farantsa. Kono, yapashiye yadja hunu Farantsa. Halafu mdru epashiya, hadja hunu Farantsa, mdru hadja one, parce que owalo Komori, namtso remarquer, walo sur place ngo, wo déjà, watso hantsiza kanga una roho mbi, roho mbi. Esa, wadjona mdru je viens hende, oui, je viens. Wayi, ena chance, hahundru chance, hende Farantsa, mi nganandzo ndjende Farantsa. Halafu ola, mimi nenda Komori tsimwambia ndro kaya, attention, sha pvo Farantsa, yo ngandzo dji préparer ndro, yo mdru katswenda iho djau. Ha? Mdru katswenda djau. Sha wola namwambia, ngudjono ka mimi ngamina roho mbi. Négociateur una roho mbi, ngawe Farantsa, ngofanyo hazi, ngondro mapesa. Kutswandza nidje. Bismillah, ntso. Sha mdru ye hidja. Mdru ngudja, ola mdru, ola ka camarade yapvo ya hadja, ngudja djifikira, ayi, eba nihundra hunu Farantsa. Pvankole hunu nguyo grave. Mi ndjadjo katsi dja hunu. Ngapvo kawo hidja wotsodi ngwandzo waredjei Komori. Ngapvo kawo dja hunu. Wandza warudi waredjei Komori. Heya wadja unoka, wadja una, wauna souffrance ilo hunu Farantsa tsena. Ngono. Ngapvo ka hata udjo, wadjo hudja, ngamina mwanama waili, dans les années 2000, début 2000, wadja hunu Farantsa, wo wa Mbeni, apvo wadja une ye souffrance ilo hunu, watsamba ka, bo, wanama, ngandjo hondredjei Komori. Ba hunu c'est trop, tsina shinda. Pvanu yo tsi ndrongo ya roho mbi. Sha namdje. Yo tsi ndrongo ya roho mbi. Ngono, sha mimi ngani cible surtout ba Komori, ndo mwenyeshi wahatru. Ndeheli, ndo mwenyeshi, katsi ndo mwenyeshi, nde ze ade rifanyao. Ndo wane na swalo Komori, watsamba ngwatabihao. Izo ndizo nsibleo swafi. Ngono. Izo ndizo nsibleo. Kazinu pia ndasi wasi, sha si nde leta, si ndasi ritsungo, si ndasi ritsohandza intsi développeha. Si ndasi riwasi wasi ritsohandza rike bien ndasi wasi. Si ndasi wasi kasina roho mbi entre nous, si karandza sisi wasi wasi. Si karandza rone mwananya ya pwengao. Si karandza rone mwananya yake bien. Sina roho mbi si wa Komori. Ngono, sina roho mbi, yo nde vérité, yo nde mana ke ntsi yahatru kayina paro développeha. Sha harimwa entsi yahatru, on a tout, on a tout ce qu'il faut. On a tout ce qu'il faut, mdru atsitabihe. Ngono, on a tout ce qu'il faut harimwa entsi yahatru. Kayadja kabidi rido tabiha. Ha shahula, ha mbendru yo hula, ha lekoli, ha? He santé. Ze ndrongo pia ngizo harimwa entsi yahatru. Sha ndasi wasi na pvo karisi, si karitswandza izo nahamba karitswandza rifanye mbandro ngoyo. Ngaritsungo handza ritsodjuha sontsi pia, ridja hunu Farantsa, sontsi pia. Bo négociateur Farantsa baba no na roho mbi. Ye pvanu kutswandza ridje iho Farantsa, pvanu wena roho mbi. Mi, ye, namdje. Mi tsidjo djibiwa, mi tsidjo djibiwa, eka mtrinwa visa normal, mdja hunu Farantsa, na mwende mwadofa harimwa ze bahari, za les îles Canaries, apvaha, mer Méditerranée, Méditerranée, tsidjo djibiwa. Tsidjo djibiwa eka mtrinwa visa normal. Izo ndizo nadjo djibiwa. Mdje mwone hunu Farantsa, c'est quoi la France? C'est quoi la France? Na mwende mwado hufa, mwado djuwa muhifa. Ngono, namkeradhi ba, Papa Kiliani, tout ce qui, dans, harimwa entsi yahatru zo ndrongo pia ngizo. Sha ndasi wasi, si mafeignants, on veut rien faire. Mwana mkomori leo katsandzo afanya ndrongo hata, ngutswandzo apashiye basi. Point barre. Na mwa, tsizamba, angalia ze ntsi zilo développées. Maraya wendji hunu Farantsa walona des entreprises, walona. Hima na sisi maraya wa Komori, ritsondza rifanya hilo za barindi. Emana sisi maraya wa Komori ritsondza rifanya des entreprises pvatsu za barindi. Non, non, ile swala mi tsiyandza masuala djanu, mdru ndo nidjibu, emana mbi za barindi. Pourquoi? Pourquoi? No tsimla pia ne ntsi yahatru rikabidi rike bien. Ye ntsi yahatru rikabidi rike matajiri, hana ze ntsi pia. Tsimla piani. Tsimla piani. Emana ndo na beheliyo. Ndapvo kaya hunu Farantsa, silwa hunu Farantsa, hena mdru ulwa hunu Farantsa nge harimwa mtsango. Nge harimwa mtsango. Mdru ngu hundru harimwa mtsango uwo, mdru ngu parisa harimwa plus de 10 000 euros. Ngapvo ndawo 30 000 euros. Ngapvo mtsango, mdru ngu hundru atate, mdru harenge 30 000 euros harimwa mtsango. Eh? Namnambiye ntsi wafanywa heli wa madasi, kapvatsi ntsi, mashashi. Ze ntsi za Afrika, Afrika ngapvo wazifanyao. Quelques pays wazifanyao. Sha wo ngwafanyao mitsango ya 200 euros, 300 euros. Izo ngazidjuo. Ngamina mwana ma Sénégal ulwa harimwa mtsango, justement. Daina ma Sénégalais, ngutsosanga 300 euros basi. 300 euros. Kantini, wopara kantini, kantini. 300 euros, basi. Ehe, sisi wa Komori. Sisi ngaridjulanao, ngarirambulanao. Tsi zamba kapvatsi mwana ulo pvanu atswara mwa mtsango. Umtsango ka ngurengo 10 000 au 30 000. Ehe. Imagine bo wa Komori, heni mwana Mkomori ulo hunu Farantsa ngara mwa mtsango. Harenge mna 20 000 euros, hasi Komori. Henda unu mwananya ulo iho. Mwananya mbaba mdzima, mdzadze mdzima, au mwandzani wahe. Hamwenese entreprise, hamwenese projet adjo kafanya. Harantse projet la pvala. Hafanye projet. Harenge ye 10 000, hafanye projet. Harenge mwananya udjo mnika confiance. Mwananya udjo mnika confiance, hamhantsi pvala ne projet. Ye projet ila. Harenge wandru wa Komori hawatra hazini pvala. Wa Komori, imagine. Tsi zamba, hena mndru ulo Komori ndafanya mna projet heli yo he hantsi. Na si ngasi wendji hunu, ngasi wendji hunu Farantsa. Ngasi wendji hula harimwa mitsango, mndru ndafanye heli yo he hantsi mna projet, hantsi mna projet Komori. Tsimlapviyani en l'espace harimwa même pas 2 ans, bahi Komori idjo développer ha ndrondrondro, mahalani piya. Tous les secteurs, idjo développer ha. Yo nde vérité bo wa Komori. Yo nde vérité bo wa Komori. Yo nde vérité. Sha izo kazitsi. Malheureusement, malheureusement, o walo hunu Farantsa, walio harimwa mitsango, malheureusement, izo kazitsi. Sha ngwafikiriyao, wende wafanye yada, wende wapve, warenge 10 000 euros, wende wapve heyene, warenge o mtsango, wende wawahe, yo c'est normal, wawahe, warenge wo mtsango, wanike mwananya ulo Komori, utabiho. Bari ngena hila, ari katsuandza yafanye hazi, ari katsuandza ya, ari ngutso wa mdzadze hahe na mbaba hahe, il faut nike mapesa nimbeshe ende yapashe madjapawa, hata adje hunu, apvanu nge mna 10 000 euros nimnike, ha? Sha katsufikiri ka, maudu katsufikiri izo. Ka l'objectif ya handani, na nangalie maesha rangu, nde maesha hangu rangu. Nde maesha hangu rangu, nifanye projet rangu. Nge, ezabaki yapvo, izo secondaire. Izo secondaire zabaki yapvo. Sha objectif yangu, nifanye projet harimwa entsi yangu rangu. Nifanye mba projet nihentsi. Parce que, yande maesha ya hangu. Yande maesha ya maudu. Yande maesha ya ho wana hangu. Inde twama ya hangu ya maudu. Inde twama ya ho wana wangu maudu. Inde twama ya, inde relève ya ho wana wangu maudu wadjorenga maudu. Eka ntsi pvanu, eka tsifu, o wana hangu wadjo wadungiye ye projet yinu. Izo mwana Mkomori katsufikiri hata. Sha mwana Mkomori, harenge système ya ho wababa hatru, no wadzadze hatru, waka hunu Farantsa. Hangu wadjo hamba toujours, ngwao hunu Farantsa, rangu les années 70. Hangu wadjo hamba précisément, à partir des années 80. Wababa hatru waka hunu, wafariki hunu. Ngono, watsukana tamba vision, ukaya, narudi shela Komori. Shela madu katsende, shela katsende retraite, ndjena baki iho. Na ndo shela Komori, nafanye projet. Na ndo shela kabla Komori, na nde ntsi ya hatru. Wababa hatru, les années 80 kwadjakana ze fikira izo. Iyo erreur wafanya. Grave erreur wababa hatru, no wadzadze hatru wafanya. Na mremarque wanyu. Wababa hatru waka hunu les années 80, 90. Wehifa hunu Farantsa. Ewo, werenge, au ngatsamba rawe djafa. Werenge retraite. Ewo sa Komori ndo wabaki, oko sa Komori ndo wabaki. Sha wabaki hunu. Wafariki, watula wandjia harimwa les associations, sha la kamru hafu, wandjia harimwa les associations, na pvala, harimwa les associations ngwalipvao. Heni mwezi ngwatoao mna 10, ngwatoao 10 euros, halafu, parce que langu hantsi yo kaya, kamru hafu, yadje, ya association ila, warenge mapesa, yadjapvahiziwa, yadjalipvwa le kesi, yadjapvahiziwa, yasiswa Komori. Salama mwana mtukufu Abdou Shami. Salama na zundile. Yadjasiswa Komori. Ngono, ba hiyo nde système, iyo nde système les années 80, 90 ya wababa hatru no wadzadze hatru. Même, ngatsamba, même jusqu'à maintenant. Même jusqu'à maintenant. Zinu ngo zinu mi kala uzamba heni saya. Ukaya, nganesheleo esana kapasho dja hunu, ila 2000, ila 80, ila 91. 1991, ndapvo nadja hunu Farantsa. Tsika jeune swafi, tsika moto swafi no nono. Sha, nganesheleo be c'est 3 ans après, eka tsi 95, 96, ngamina wanama wadja hunu Farantsa, des jeunes comme moi. Wadona, wado hamba, nka bu négociateur si kanafanya mado wababa hatru. Si ngaridjo fanya révolution ya kweli, karina kubali rifanye mafitsi ya adala. Karina kubali. Karina kubali rirenge ze retraite ribaki hunu Farantsa. Ngono, si ngarifikira ntsi ngadjo nafanya projet ribaki hula Komori. Sha karina baki hunu Farantsa. Sha, ehe, ewa rudanda e jeunesse yo irudanda. Warenge système ya baba hawo, waka hunu les années 80, 90. Uka ndizo ngwatsungo baki hunu, warenge ze retraite wabaki hunu, wabaki hunu wafe hunu. Basi. Warenge système ya baba hatru. Na izo ngizo grave. Na izo ngizo grave bo Wakomori. Zinu zandzo bo kaya heni mwana Mkomori na akili, mndru atsirenge système ya baba hatru, mndru atsikubali hadalwa. Mndru atsikubali mbaba hahe yalo pvanu rangu 80 ya mhadaye, yo hadaye, ukaya, djwando afanye ada, djwando wawahe, tsobaki hunu, nono, utsikiri uhadalwa ni mbaba haho. Utsikiri uhadalwa, ba iyo nde erreur wafanya wazee wahatru. Iyo nde grave erreur wafanya. Ngono. Esa sisi, mndru djama mimi négociateur, si karina kubali. Mndru djama mimi négociateur mimi, tsina kubali, nione, mndru aka hunu les années 80, 90, mndru adje nihadaye, nike hama ndaye. Non, non. Je pense à mon pays. Je pense aller m'installer dans mon pays. Insha Allahu, heze baraka za Mwenyezi Mungu. Izo ndizo nifikiro mimi. Izo ndizo nifikiriyao. Intsi ne ntsi yahatru Farantsa. Intsi ne ntsi yahatru. Non, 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 non. Intsi ne ntsi yahatru. Tsina kiri ndje nihadalwa. Tsina kiri ndje nihadalwa hata ni mdrumshe, parce que pvanu hata mdrumshe. Pvanu hata mdrumshe ngutso kana ngotsobaki pvanu. Kuna, werenge retraite, werenge retraite, ngotsobaki pvanu mi nawe. Ngaritsungo baki pvanu. Ewana wanu ndo bidjo kawalela, kaudjo hende zaho. Ngotsobaki pvanu mi nawe. Kutsu roha pvanu. Bahi tsi nda mi tsina kubali. Tsi nde mdrumshe au mbaba hangu kana mnihadaya. Pvanu mana razalwa, heni mwanadamu yazalwa yadja fikiri. Yadja do penser. Ngono, yadja do penser do djifikiriya. Yatsikira do rulwa, ya do ruliwa. Fikiri wewe wawe, djinike liberté wewe, udjifikiriye wewe. Ngono, djinike liberté ne nafasi yahaho, djipvirile wawe wawe. Yende liya mwanadamu, mwanadamu azalwa adja ke heli iyo. Sha kadjazalwa yadja do rundwa esclave, yadja do turuna shahitswa, wadja do likidiwa, yadja do gidiwa. No tsi djau. Yine mana mkaya, heni mwana Mkomori, à tous les jeunes, à tous les jeunes Comoriens, mndru atsikubali hadalwa, ni wazee wahatru waka hunu les années 80, rangu les années 80, mndru atsikira hadalwa. Mndru nafikiri maesha yahahe. Ngono, mndru nafikiri twa maudu. Mndru nado fikiri maudu. Baba, inu dunia, inu dunia bo Wakomori. Bahi, mndru nado fikiri maudu. Donc, apvo ntsikandza nipvire mbapvi, surtout e message nakandza nipvire pvanu, la responsabilité, ni wadzadze hatru. Salama na mtukufu Irshad Ben Issa, salama na zondelei. O wadzadze hatru, ni wababa hatru. Nganyi responsable, ngan répéter, nganyi responsable, ni wananyasi, watsungo hufa, harimwa les îles Canaries. Harimwa les îles Canaries. Honte à vous, na tsena honte à vous, nos parents. Mtsungo wo wana hanyu. Vraiment honte à vous. Sha ngampara tous les jeunes, walo Komori wadja hunu Farantsa. Mndru atsikubali hadalwa. Mndru nafikiri maesha yahahe. Mndru nafikiri o wananya. Ha? Parce que le mndru ndiye hifa, apvo kudja nifikiri yaka, pvale négociateur ola mwandzani wangu. Yapvo négociateur ngudjo ka malheureux. Yapvo négociateur kana kamwe maka sha katsifu dans les îles Canaries. Ha? E mwana hangu, tsishe mwana hangu ndafa. Mwana hangu, na mbaba hangu, mbaba hangu kana djibiwa. Mbaba hangu ngudjo ka malheureux, ka hishi akatsende tsifu dans les îles Canaries. Ngamba ntsobaki hunu, hata ndjo parisa visa. Hata ndjo parisa visa, ngendje nipashe nende Farantsa. Bahi à tous les jeunes, mndru atsikubali hadalwa. Mndru atsambe ngo nde arenge risque. Mndru atsambe ka non, non, ntsina shuwa, ngendje nende na hafe. Non, izo kazirendwa, izo kazambwa. Izo kazambwa. Kwano, izo kazambwa. Ha? Watukufu, izo ze habari. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Salamu mwanamshe wangu Hafswat. Hafswat wa Husaina Mohamed, salama na zimwendelee. Raji Sulaimani, salama na zimwendelee. Mohamed Rajabu, salama na zimwendelee. Watukufu, izo ze habari. Tsizamba ndjeka ndza nitowe message leo, ndjaka handza. Sha ndapvo naisha le kafa dziro ladjiri harimwa les îles Canaries. Mkamwishiya ndo ka ngapvo wanararu, wanararu wahafa wa Komori, ye mdzima ye Mumbeni, wo mwandzani wangu ndrondrondro, ye para Hassan Assoumani, wo mwandzani wangu ndrondrondro, e wa pvili wo Mkobe, ye para Abbas Mohamed, e wa raru wo mkazi wo mwanamshe, e kana sheleo lidzinya, bese pvale para Hashimi, e kana sheleo, en tout cas o wa raru, o wabaki yapvo, neuf personnes, neuf personnes disparues. Jusqu'à maintenant kwadja parisiwa. Nezi nadjole waparisiwa, inshallah. Nezi nadjole yeka ngwawo en vie. Ngwawo en vie, ngwawo en bonne santé, inshallah. Heze baraka za Mwenyezi Mungu, ne mitrume ne malaika. Izo nze habari watukufu. Ngantso swamaha, ba tsizamba ka ikabidi nipve kandu pvanu, nipve kandu, nikaze kofia, sha tsizamba ndjawahi, heyapvo naka pressé, nakandza ntowe message inu, ndjawahi, parce que tsitabiha swafi. Amanao, tsitabiha swafi anishe mwanama, e mwanama Hassan Assoumani, yapvo yaka yapvo. Ngaoni, tsitabiha swafi. Wano. Donc, Mwenyezi Mungu nawaswamihi, wananyasi wanu wafa wanu, wararu wanu, Mwenyezi Mungu awaswamihi, Mwenyezi Mungu yawalaze pvanu pvema, inshallah, heze baraka za Mwenyezi Mungu, ne mitrume ne malaika. Izo nze habari watukufu. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci.